الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Цо бицина-бицинаги букӀун, бицинчӀун хутӀун кӀана даб, халалъулаги букӀун щибаб рузманалъ. Цо гьитӀинабго насихӀатха. ГьанчӀ гъоб дибирзабада гъобгун, гъодинаб жода данчӀвала гъол гьалав ригьнав рехиялъул. Цо гьитӀинаб жо бицина, диналъул вацал, каказ гӀемерав чи вакӀарунги вугелъул, ахиралде ракӀарзеги ракӀарулелъул. ЦӀар тӀамиялда тӀасанха. ЦӀар тӀамиялда тӀасан гьанчи рос-лъади, диналъул вацал, рукӀунаро гьоркьоб цо ричӀчӀунгутӀи кколарел, цо цоцалъ къец кколарел, бокьарасул кколеб жо буго. Нилъеда хӀакъикъаталда нилъеца лъималалде малъизеги кколеб жоги буго, диналъул вацал, гъоб, гьагъалде нилъ хӀадур рукӀинеги, гӀемераб жо баччизе гъоба кколеблъиги, щайгурелъул кӀиго совершенно батӀа-батӀав чи вукӀуна данделъул. КӀиго батӀаяб хъизаналъул, кӀиго батӀаяб тухумалъул, хӀатта вообще нация батӀаял, мисалалъеха. РукӀунарелъул цоцазда релълъаро. Цоцазул жо баччизе нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, гъоб бихьинчиясда хасго хъизан цӀунизе лъазе ккола, биххизе течӀогунха. Расги гуреб жоялъ, цо жо ккунила гьабун, кутакаб жо гьабулайила гьабун, тӀамун балайзабула цӀар. БукӀунеб жо бугеб гьанже хасго гӀолохъабазул. Хасго гӀолохъабазул. ТӀамун балайзабула цӀар. Гьа, тӀамуна, мисалалъе, нилъеца гьанже щибха гьабила данде ккечӀолеб гьабун телан, диналъул вацал, нилъеца гъоб. Гъоб щетӀаналъ цоцадехун гьагъаб жоги гьабун тӀамизабула гъоб цӀар, гъода къокълъула гьечӀелъул. Гъода къокълъула гьечӀо, гьеб нижеда бихьулеб жо буго, диналъул вацал. КӀиабилеб къоялъго бухӀун гъода ракӀгун башвалула гъосцинги. Гъобги лъикӀ тезе малъа, лъабабгоги тӀамула тӀамулеб мехаца. Гъоблъидал гъолъул бала. Цо кигӀан бицинчӀогун бегьула гьечӀо алъул цӀар тӀамиялъулха. Гъоб цӀарни ракӀалдецин щвезабичӀогун тараб лъикӀаб буго щивав чиясе, цо гъодинаб жо ккараб мехаца витӀун хутӀун, гъоб тӀамун хадусан гурев, цо тӀамилелде цо дибирасухъе рачӀани лъикӀаб буго, ну кин бугониги, тӀамун хадув кинаб жо лъун рачӀун гъол, гьадинаб жо кканила абун. Диналъул вацал, мисалалъе босани, гьечӀо цоцазда данде ккола рос-лъадиялъул, дагӀба буго кидаго, мисалалъеха. ТӀамулеб бугони, тӀамейила гуро, тӀамизе киданиги ахӀуларо цӀар. Щайгурелъул Аллагьас хӀалал гьарурал жалазулъ Аллагьасе бищун бокьулареб жо буго цӀар тӀами. Ну, тӀамула буго чияс цӀар, мисалалъе, тӀамулеб мехаца цойила абе, диналъул вацал. 100 батӀаял гъоцо логический рагӀаби хӀалтӀизарги гъоб бакӀал жанир. Гьадин цо кӀалъазего, цо гӀадамазда гьоркьов лъаларо чи, гъоб цӀар тӀамулеб бакӀ батула, цо гьанаял, цо философский цо рагӀаби хӀалтӀизаро, гъол гъосда киса лъалел лъаларо итӀа. Мисалалъе босани, цо гъолъ буго гъоб, хӀанчи лъабабго цӀар тӀами цадахъ. Гъодияб абула бидгӀияб тӀалакъила. Нилъеца цебе бицунги букӀанилъул. БидгӀияб тӀалакъ аварагасул асхӀабзабазул заманалда цадахъ гъоб хӀалтӀизабулароан гъоз. Хадуб баккана гъоб. Цадахъ хӀалтӀизаби. Гъоб щай хӀалтӀизабулареб букӀараб? Гъоб лъабабго цӀаралъул хӀикмат щиб? Цо цӀар тӀамураб мехаца тӀубан щай ратӀалъуларел, цӀидасан данде гьаризе бегьулелъул, мисалалъеха. Ккана, мисалалъе босани, данде кколечӀо рос-лъадиялъ. Гьелъ бугеб жо буго гъоб, суннияб тӀалакъила абула гъоде, суннатаб тӀалакъ. ТӀамула цо цӀар, ратӀалъулелъул. РатӀалъараб мехаца кӀиядаго бихьула букӀунареб лъикӀ. РакӀ бухӀизе бегьула. Гьеб мехаца рас гьечӀун цӀидасан гъоб, гъой чӀужугӀадамалъул букӀун гӀиддайила абураб срок, нилъер моцӀаде буссинабуни гӀага-шагаго лъабго моцӀги бащдабги. Гьеб инелде дица мун тӀад юссинаюнайила абураб рагӀиялъ тӀад юссуна, расги гьабизе кколаро ба. Гъоб ун хадусан просто цӀидасан магьари лъола. Расги абизе кколаро цӀидасанги, опять-таки началода лъолеб гӀадилан магьари лъола. Гьебго жо букӀуна кӀиго цӀарил гъос абуниги. Гъодинабго жо данделъана, мисале, цо цӀар тӀамун гъодилан данделъана цӀидасан, цӀидасанги данде ккола гьечӀо, кӀи абулеб тӀамуна цинги цӀар, мисалалъеха. Цинги ратӀалъун гемаца ракӀ бухӀизе бегьулелъул, захӀмат букӀин бихьизе бегьул кӀиядаго, чӀужугӀадамалдаги бихьинчиясдаги. Расги проблема гьечӀун данде гьарула цӀидасан. Цингиги цо данде гъозул ккола гьечӀони. Ккола гьечӀо гъозул данде, мисалалъе, цоцазе зарал буго ккола, цо хӀалхьи гьечӀо цоцазе, мисалалъеха. Гьебмехалъ тӀамила лъабго. А нилъеца кин гьабулеб? Ва билгӀакси гьабула. Лъабго цӀар тӀамула, амма лъай нилъеда, диналъул вацал, лъабго цӀар абунищ чияс, лъабабго цӀар ккола. Гьеб буго гӀемерисеб нилъер умматалъул гӀалимзаби тӀад рекъараб жо. Ункъабго мазгьаб тӀад рекъараб жо. Лъабго цӀар цадахъ абуни цӀар ккола. ТӀамун гъобгун, ракӀ гъобдай бухӀун рачӀуна цинги, цинги уна щвараб бакӀалъе, диналъул вацал. Гьеле буго дица абулеб жоха. Гъоб тӀамун гъоб цӀаргун гъов чӀолел ругеани. Жинца тӀамунищ цӀар? Нилъха, мисалалъе, бихьинал, нилъ чӀолел ругеани, нилъеца гъоб лъабабго цӀар тӀамураб мехалъ гъолъул жавабги кьун, мисалалъеха, чӀола гьечӀелъул нилъ. Нилъ рахъунаро къватӀире гъолжал балайзе, нухал ралайзе, ялъуни жинцаго абураб рагӀи гуреб, гӀакса рагӀиги бицун, гъоб дибирасдаса лъикӀ лъала бату гъоза цинги гъолъул хӀукмабиги. Гъоб дибирас жиндего цо рекъараб хӀалда жаваб кьеледул хисизеги абунги бицуна чияс. Жинца гьадин букӀанила абунилаги абун. ХӀисаб гьабе, жиндирго сабру гьечӀолъиялъ, жиндирго дида лъаларо цо бахӀарчилъи бихьизабулареб щукӀуна чияс жуго вачунеб бакӀ. Нагагьлъун ккани насихӀат буго, диналъул вацал, мекъсаги бичӀчӀунге, цӀар тӀамила гуро, цӀар тӀамизе ккани, цо Аллагьасе гӀологи гьарилаца нужеде цо цӀарила абе бегьулеб батани, хасго гӀолохъаби. Бигьа букӀуна цинги. Абуге, кӀалдибе бачӀинабуге лъабго цӀарила абураб жо. Ялъун гьел цо батӀа-батӀал гьал цо философский рагӀаби хӀалтӀизаруге бакӀал жанир. Цо стишок гӀуцӀизе бегьулин гъоз рицунел жо цо жанир. Гьари буго, диналъул вацал, гьеб жо алхӀанчи чӀвала руго нилъ. ЩветӀана лъагӀадилан цоцалъ разеги гьарула, тӀамизе лъабаго цӀарилаги гъосги абула, гӀажаибго цоцазе цинги рокьизеги гьарула. Гъоб жо тӀун хадусанха. ГӀажаибго цоцазе рокьизару гьей гьечӀони жо бегьулевщила, кин чӀола бихьинчиги, гъойги ха батӀалъи щиб. Гьеб жоялъ хӀанчи чӀвала буго хасго гӀолохъабиха. Суннаталда нахъе рилълъун суннияб тӀалакъила абула. Нилъинги, машалла, цӀакъ бокьуна нилъее цоги-цоги бакӀал суннат, суннатила хӀалтӀизабизе. Суннаталда нахъе рилълъун ратани, нагагьлъун иш ккун батани цӀар тӀамизе, суннияб тӀалакъ хӀалтӀизабиха. Цин цо ратӀалъун цинги хадур гъобщин нилъеца бицарабха. Гьеле гуро цо бищунго, хӀанчи гьебгӀан кӀудияб суннат щиб бугеб нахъе рилълъине. Цо расги гуро жо рукӀуна цин суннат, суннатилаги абун. Гьадин босани гьабизеги захӀмат гьабичӀо, расги гъоб гӀочӀодаги чӀван лъуна нилъ. Суннат, суннатила ккан гӀолохъаби хасго. Лелъулъ цӀунехъо суннат. Гъоле гъо балагьалде нилъго ккунгутӀизеха. Хасго лъимал хутӀула гьоркьо, гъобги лъидацин букӀуна гъоба, гъолъги дагьабги гъоб щветӀаналъе нух щола, гъозо гӀагарлъиги эбелмаг хасго гъозги, гъолги жоги рекъола тӀад гьоркьо лъимал ругелъуйила. Нилъеда щвезегӀанги рукӀан, диналъул вацал, лъимал гьоркьор. Цо жо тӀунищ, тӀун тезе ккола цо жоха. Амма жаваб кьезе кӀолареб мехалъ лъабго цӀарила абулелъул цӀарги бахъизе бегьуларо бихьинчияс. Нилъецаха. БидгӀиябилан нилъеца гъоб абулаги букӀаго. Амма рикӀкӀунебги букӀаго. Гьел гьари буго хасго гӀолохъабаде. Гьединаб жо ккани, гьари буго бищун тӀоцебе абула диде аскӀоре рачӀа. Диде аскӀоре рачӀа гьадинаб жо, диде цӀехего тӀамилабищ жинца цӀарила, мисалалъе. Гурин диде аскӀоре рачӀинарила ккани, гурин жидеца цӀар тӀамизе бугила ккани, Аллагьасе гӀололъун цо цӀарила абе тӀамулеб мехалъ. Абиятаги хадур гьебмехалъ аскӀоре ратӀни бокьичӀони хадур диде аскӀоре рачӀунелъул. Гъолъ цинги ракӀ бежизабула гъолъ, гьоркьор рукӀуна кӀиго-лъабго моцӀ барал лъимал. Уй, гъозие хӀакъаб диналда жаниб бугеб жоялдалъун гуре жавабги кьезе бегьуге. Гъоб гьагъаб Гьаб нилъеда бихьулеб бакъ гӀадиланги абун кинабго жо тӀезабунги букӀа гъосул гьоркьоб. Гъозие батӀаяб жаваб кьоларелъул. РакӀ бухӀей жо рицуна, мисалалъеха. РакӀ бухӀей жо рицунила ккемун щивасе рекъон бицунеб жо гурелъул, дин букӀунеб, диналъул вацал. Аллагьасе цеве дунги чӀезе кколелъул метер къиямасеб къоялъ. Гьел Аллагьасе гӀололъун нагалъун тӀамила ккемун цо цӀарила аби. Иш бигьалъула нилъее цинги. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.